Ajde, koje je to slovo? Bravo. Mama. Mama, Sandra. Mi. Ki. Karlo, to je F. Gdje ide F? Bravo, Zlato. Bravo, ajde dalje najdrži. Ajde dalje najdrži. Baba. Bravo. Jako dobro. I. B. Odlično. B. Je, yellow. A. I. Baba. Gu. Ta. B. Ki. Leon. Koje je to slovo? Koje je to bilo što si sad stavio? Bravo, jako dobro, izvrsno.